Teman-teman, kali ini kita berlibur sambil cari konten. Oke.